Allah wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. La hadratil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ala alihi. Wa la hadra jami'i sayyidina mustaqimina mu'addin hadratin. Khususan syasyaratin Muhammad bin Ahmad asyhadu la hadra jami'i. Kiyala hasan. Wa la hadra. Syai'u lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. La nabiyya ba'da, la haula wala quwwata illa billah. Faqala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimakumullah wa nafa'ana bi 'ulumihi fid dharain amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatul 'ashiruna utawi pengendikan kang kaping 20. An Hatimil al-Asam sang Hatim al-Asam rahimahullah. Anahu sak temune Hatim iku kala wis ngendika sapa Hatim, al-ijlatu utawi age-age utawa gugup-gugup, al-isra'u tegese ganjangan utawa cepet-cepet, fil umuri ing dalem pira-pira perkara. Iku minasyaitani setengah sangking prilakune setan. Jadi wong gugup-gugup utawa terburu-buru, gegabah termasuk. Itu termasuk prilakune setan. Mula nek meskipun amal kebaikan ya dilakukan dengan jangan terburu-buru. Ila fi khamsi mawadi'a angin ing dalam telu pira-pira panggonan. Lah meskipun gugup-gugup mau salah satu perilakunya setan, tetapi kecuali ada 5 perkara di 5 situasi yang itu bukan masuk yang dimaksudkan seperti itu. Fa innaha monggo satemene al-ajilah. Al-ajilah tegese gugup via ing dalem khamsun. Iku min sunan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, saking pira-pira kesunahane Rasulullah. Cepet-cepet iku mau berlakune setan, nanging ada 5 cepet-cepet tapi bukan bagian dari itu. Sebab itu bagian dari kesunahan Rasulullah, bahkan menjadi kesunahan Rasulullah. Yaitu apa saja? Yang pertama, it'amud dhaifi, aweh pangan tamu. Bima kelawan perkara la yutakallifu kang ora den perdi-perdi ingdal mudifi mungguwe wong kang den tamuni. Idza nazala nalikane manggon aidaifu tegese tamu fi mangzilihi ing dalem omahe sing ditamuni. Yang pertama adalah cepet-cepet ngai suguhan. Tapi memberikan suguhan yang tidak dipaksakan. Artinya tidak dipaksakan itu sing ora ana terus diono-ono. Lah kuwi ora kaya kuwi, disaknone. Meskipun hanya air putih. Ya. Meskipun hanya air putih. Bersyukur kita orang dusun. Biasanya kalau orang dusun itu kalau ada orang bertamu meskipun tetangga itu biasanya cepet-cepet digawe ke minuman. Meskipun hanya air putih.
Cuman terkadang kalau orang kota itu hal yang seperti ini sangat-sangat sepele. Ya, ini yang tidak baik. Ya. Karena mereka kadang-kadang itu sangat berhitungan. Ya. Nah, perilaku yang baik ketika ada tamu itu ya segera diberi suguhan. Ya, orang ketang mung banyu putih apa misalkan rokok, biasa wong ngerokok ya suguhi rokok dan sebagainya. Itu etika ketika diberi ketika kedatangan tamu. Ini kan ajaran Rasulullah luar biasa. Ya artinya ketika tamu itu sudah duduk, ya sudah duduk dilungguhke ya orang ketang takon-takon selo terus memburi orang ketang njukut banyu putih. Wa an Abi Hurairah sayang Abi Hurairah radhiyallahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala wis ngendika sapa jeneng Nabi. Man utawi sapane wong iku at'ama. Aweh pangan sapa wong akhahu ing sedulure man. Al muslim kang muslim syahwatahu ing kepinginane akhah. Harrama mongko ngaremaken hu ing man sapa Allah taala Gusti Allah taala ala nari ing atase geni neraka. Dawuhe Kanjeng Nabi sing sapa wonge aweh suguhan, aweh panganan marang dulur muslim. Apa yang diinginkan. Nah, artinya yang sedulur mau kepingine apa misalkan nek ana disuguhke lah Gusti Allah ngaromaken wong mau ing atase geni neraka. Itu salah satu perilaku yang terpuji kan seperti itu. Akhraja sing ngetokaken ing hadis sapa al-Baihaqi Baihaqi. Wa an Abdullah bin Umar sayang Abdullah bin Umar bin Al-As radhiyallahu anhuma. Hadis ini dari Abdullah bin Umar dan juga Umar bin As, dua orang. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satemene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala wis dawuh sapa Nabi. Man uta sapane kuat ama paring mangan sapa man akhahu ing dulure man. Minal khubsi bayane saking roti, minal khubsi sang roti. Hatta yusbau sehingga warek sapa man hu ing akhahu at'ama akhahu wasaka lan paring ngombe sapa man hu ing akhahu minal ma'i saking banyu. Hatta yur wiyahu yo ya apa ba ya. Hatta yurwiyahu sehingga nyegerake di banyu ngombe kan dadi seger. Bauda mongko adoh sapa man minan nari saking geni neraka. Sab'a hanadika kelawan pitu pira-pira parit utawa ben bahasane apa nek kene kuwi kendit lah utawa siar boleh. Artinya hanatik utawa hondak itu parit bahasa misalnya parit itu ya luangan sekaya kali cilik ya rane apa siar ya boleh, got ya boleh ya. Maka perang hondak itu perang yang di situ terdapat banyak parit. Jadi wilayah kekuasaan umat Islam karena dikepung oleh orang kafir yang lebih banyak. Kemudian atas ide Salman Al-Farisi membuat parit sepanjang wilayahnya umat Islam. Dan parit itu kemudian dijaga. Sehingga ketika ada musuh yang akan masuk ke wilayah itu,
diserang. Jadi dan parit itu kuda tidak bisa lompat. Berarti paritnya rada ombo. Ya. Itu parit namanya, atau luangan lah, lumbangan. Kulu handakin utawa saben-saben parit utawa jurang ya boleh iku masiraton lumaku sab'amiati amin, mlaku 700 tahun. Dikatakan parit kok ombone dilakoni mlaku 700 tahun, berarti ombo nemen. Artinya bahwa barang siapa yang memberikan makan kepada saudara muslim apa yang diinginkan, artinya kesenangan saudara muslim tadi, misalkan sate ya nyate, atau misalkan senengannya lotek melotek, misalkan senengannya bakso bakso, nah, itu haramahullahu ta'ala ala nar, Allah ngaromaken gue sing mau ya keterangan mau gue awang ngaromaken geni neraka lah. Yang kedua ini dari Umar Abdullah bin Umar dan Amr bin As, itu barang siapa yang memberikan makanan kepada saudaranya hanya roti, nah saiki ya sego piring lah, sehingga wareg, sego piring kan cukup wareg, nah, dan memberikan minum sehingga wong mau kuwi jadi seger. Nah, maka orang itu akan dijauhkan dari api neraka sejauh 7 hondak tadi, di mana 1 hondak saja ditempuh perjalanan 700 tahun. Berarti kan omboe nemen. Berarti didohke kadi geni neraka. Nah, ya kita harus percaya karena ini adalah peristiwa yaumil akhir, ya, peristiwa yaumil akhir, besok di hari akhir. Nah, hanya bisa mempercayai, karena kalau di bumi atau masih di dunia ini ya kita belum bisa membuktikan balasan itu, tetapi hanya diberikan motivasi untuk melakukan kebaikan-kebaikan itu agar kita kelak memperoleh balasan yang demikian itu, kan seperti itu. Akhraja wis ngetoaken ing hadis sapa Nasai, Imam Nasai, wa Tabrani lan Tabrani, wal Hakim lan Hakim, wal Baihaqi lan Baihaqi. Itu yang pertama, memberikan makan kepada tamu itu kudu cepet-cepet. Ya, meskipun cepet-cepet itu gaweane setan atau penggaweane setan, tapi cepet-cepet memberikan makan kepada tamu itu justru lebih baik, karena itu bagian dari sunnahnya Kanjeng Nabi. Wa tajhisul mayiti lan mulasara mayit bil ghusli kelawan ngadusi, wa takfini lan ngafani, wa sholati lan nyolati alaihi ngatasi mayit, wa tafni lan mendem idama tanalikane mati yakin dan hale wis yakin, mesti wis mati, wis yakin bener-bener mati, urung mati cengap-cengap langsung didusi kafani barang wis disolati apa dipendem wonge tangi apa ora giwar kabeh. Ya. Kalau sudah betul-betul dinyatakan mati itu agar segera dipulosoro. Di Pulau Soro ku ya diurusi. Ngono. Bon. Rawa wis diceritakan ning hadis sapa Al-Baihaqi. Ruwiyat dan ceritakan ana usata menunjung Nabi sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh sapa kanjeng Nabi, inna awwala ma yujaza al mu'minu ba'da mautihi ayyughfaru li jami iman taba'a janazatahu. Inna awwala ma sak temene kawitane perkara yujaza den wales
sopal mukmin wong mukmin ba'da mauti ing dalam sakwise mati mukmin iku ayu faro den ngapura li jami iman kadhe sakabehane wong tabaakan ngetuti utawa mengikuti sapa man al janazah tahu ing janazah iman. Jadi sesuatu yang permulaan balasan bagi orang mukmin setelah dia meninggal adalah diampuni segala dosanya, yaitu bagi mereka yang mau mengikuti jenazah. Mengikuti jenazah itu maksudnya ya takziah, ya, takziah. Orang kalau mayat diikuti terus. Ya nek kaya kuwi ya ganjaran sing paling akeh ya supir ambulan. Karena selalu mengikuti ya, bukan yang dimaksud bukan itu. Rawahul Baihaqi. Wa ruwiya lan den ceritakan apa ana satu menenjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala wis dawuh sapa Nabi. Idza mata nalikane mati sapa rajulu wong lanang min ahlil jannati sanging ahli jannah. Istahya mongko isin utawa wirang sapa Allah Gusti Allah azza wa jal. Ayu adziba ya ing yen to nyiksa sapa Allah man ing wong. Hamala kang nggawa sapa man hu ing rajul waman lan wong tabaa kang nganuti atau mengikuti sapa man hu ing rajul waman lan wong sholat kang nyolati sapa man alai ing atase rajul rawahu Dailami. Nah, di hadis yang lain diceritakan bahwa Kanjeng Nabi dawuh ketika ada orang laki-laki mati bagian dari ahli jannah, kira-kira para ulama lah ya. Ataupun kalaupun bukan ulama ya bagian orang-orang soleh itu kan masuk kategori ahli jannah. Nah, Gusti Allah wirang nek ape nyeksa wong sing nggawa sing anut mau. Ya, wong sing nggawa sing anut sing nyolati. Mula nek kira-kira wong soleh biasane wong padha rebutan. Ya rebutan melu gotong, rebutan melu takziah, rebutan melu nyolati. Maka ndak heran ketika ada orang soleh meninggal sing nyolati akeh. Nah, kuwi Gusti Allah isin arep nyeksa wong sing mulasara jenazah wong sing soleh mau kan, ahli jannah mau. Nah, tetapi kadang-kadang kriteria ahli jannah itu sulit untuk diprediksi. Ya. Belum tentu ahli jannah tersebut kehidupan sehari-hari terlihat sebagai orang yang ahli ibadah. Malah kadang-kadang katone wong biasa tok. Atau bahkan wong ning masyarakat dipandang sebagai orang rendahan, tapi ternyata jebul dia orang ahli jannah ya bisa. Maka untuk menghadapi atau menyikapi hal demikian tentu kita di dalam takziah ataupun di dalam memulasara jenazah atau mayit itu ya jangan pilih-pilih ya. Suudon khusnudon mawon. Wah, bawa ke wong ke alus surga. Kecuali memang betul-betul itu orang-orang yang sudah terkenal busuk ya, artinya jahat dan sebagainya. Wis malah ngece misalkan karo wong sing ibadah malah ngece. Terus belas ora tau ibadah, gawene masalah tok. Gawe resah masyarakat, tukang nyolong, tukang mendem dan sebagainya. Nah, ora tahu sholat dan sebagainya. Ya, itu bisa lah, artinya kita tidak usah ikut-ikutan. Tapi kalau orang biasa kemudian ya sering dilihat, sering ibadah dan sebagainya, ya kita husnudzon saja kan seperti itu. Demikian. Wa tazwijul binti wa tuzawwiju lan bojoaken al binta ing anak wedok ida balagot talik nalikane wis balik. Berikutnya cepat-cepat
mbujuake anak wedok nek wis balik. Nah, ini artinya ketika sudah ada tanda-tanda anak tersebut mulai ngaco, dalam arti wis pacaran dan sebagainya, wis dibujukke bae sak kesuwen. Sing wedok tapi sing lanang kan harus ada persiapan, artinya kemampuan baik menafkahi ataupun membimbing. Nek si bocah cilik golek apa wujud wae sing njaluk wong tuwa ya ape bojo. Lah engko bojone arep dipakani jaluke wong tuwa, mesake wong tuwa. Ya. Paling tidak ya sudah ada upaya berdikari atau mandiri lah, baru kemudian bojo. Ya betul bahwa ketika nikah itu Allah akan mencukupi kebutuhan. Ya. Artinya bahwa ketika seorang menikah itu Allah memberikan jalan keluar untuk bisa menafkahi keluarganya. Nah, tahasubi nikmah, saya sendiri dulu waktu nikah itu bayaran dengan MTS sekolah, bayaran sama sekolah karena saya ngabdi itu hanya 90.000. Nah, cuman saya yakin dan berupaya untuk bekerja keras untuk bisa memenuhi kebutuhan keluarga. Nah, 90.000 itu nek cara nggo tuku rokok gedang garam filter sebulan ora cukup. Karena dulu waktu saya nikah itu rokoknya gedang garam filter sedina sebungkus minimal. Nah, tapi ya alhamdulillah kersane Gusti Allah, karena tekadnya sudah kuat, usia sudah memenuhi syarat ya. Dan nawaitunya adalah ibadah untuk menghindari kemaksiatan. Begitu nikah 1 minggu saya kemudian belajar usaha jamur dan alhamdulillah berhasil sampai saya punya anak 2. Nah, bahkan sampai S2 pun saya corok kasar dibiayai ring usaha jamur kan, seperti itu. Ya, karena tadi dengan niat yang baik terus kemudian kerja keras ya insya Allah ada solusi. Lah yang repot kuwi sing isih kami maan, isih manja dengan orang tua, belum punya kemandirian, terus bojo. Malah justru nanti menyengsarakan orang tua. Nah, ini yang repot seperti itu. Jangan sampai, apalagi kalian orang sebagai anak laki-laki ya, ojo sampai ngisi-ngisini, ojo sampai dianggap rendah oleh mertua ya. Mertua ataupun istri kan, seperti itu. Harus punya kemandirian dan tekad yang kuat. Nggak iso ojo njalukan baik kepada orang tua sendiri ataupun kepada mertua. Ojo pisan-pisan nek iso ya ojo pisan-pisan njaluk. Tapi nek diwehi ojo pisan-pisan nolak. Ojo pisan-pisan njaluk, ojo pisan-pisan nolak. Karena apa? Nek njalukan nanti direndahkan, nek nolak diwehi nolak mengko dianggap sombong. Kan seperti itu. Jadi prinsipnya seperti itu. Ana Aisyah, saya Aisyah radhiyallahu an. Ya termasuk ketika saya mendirikan rumah ini ya juga saya tidak pernah minta. Ya, saya tidak pernah minta, tapi tidak dikai yo tak tambani kan. Ana Aisyah radhiyallahu anha, sang Aisyah radhiyallahu an, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam niku kala wis dawuh sapa Kanjeng Nabi. Man utawi sapane wong iku zawwaja bojo soman bintan ing anak wedok, tawajjaha mongko tegese mbojoaken soman zawwaja bintan ing anak wedok, tawajjaha mongko ngului utawa mahkotai sapa Allahu Gusti Allah yaumal kiamati ing dalem dina kiamat. Taja apa tajal muluki ing tajal muluki penganggone apa utawa iki apa mahkotae
ratu. Akhrajahu Ibnu Syahin. Berarti kayak saya punya kesempatan ya, punya kesempatan untuk diberikan mahkota. Ya tentunya ya harus didasari pada jiwa keimanan, bukan karena hal duniawi. Nah, yang repot itu karena hal duniawi ya. Akhraja wis ngetokaken ing hadis sapa Ibnu Syahin. Nah, apalagi nek santri aja kuwatir, biasanya memang sebagian masyarakat ada yang punya pandangan miring terhadap para santri, apa meneh mondok wis suwe terus metu nglamar, pandangannya lah anak dilamar kayak gue apa pakane kitab. Yang kitab itu ora kena dipangan kok. Nah, cuman yang memberikan makan itu kan Gusti Allah. Nah, cuman yang pertama tadi yang penting punya jiwa kerja keras, ya. Tanggung jawab penuh. Nah, insya Allah satu tadi tidak pernah minta kepada mertua, kemudian tanggung jawab penuh dan kerja keras. Meskipun santri insya Allah kajen lah, ya, dihargai lah. Wa qada udaini lan, nah, yang kedua tadi apa? Yang ketiga mbujuke anak wedok. Wa qada udaini lan nyauri utang. Idza wajaba nalikane wis wajib. Nalikane wis ditagih, apa kok wis ditagih nalikane wis ana lah. Kang ja kaya yen to teka apa ajaluhu tekone wayahe utang, nyaur utang. Nah, cepet-cepet nyaur utang nek wis ana. Nah, nek urung ana ya priman wong urung ana. Mula biasane utang sing cepet-cepet utawa tepat waktu biasane utang karo bank. Tapi anger utang karo wong liya, karo kancane dhewe wis duwe apa ora cepet-cepet. Kaya video nang YouTube kae kan. Ya, apaan ditakoki, "Halo, sampean golek arisan langsung nyantol." Barang lah iki sampean utang karo nyong priye? "Halo, putus." Ditagih utangnya langsung jawabannya putus. Tapi harus ngomong oleh arisan langsung nyantol kan. Gue jangan sampai seperti itu. Wa taubatu lan tobat minadzambi sang dosa. Idza farata nalikane ada yang tahu maknanya? Ya, coba kita tahu kan. Like. Idza farato nalikane wis dingin apa azambun biwasni qatli ay takot damal ngono keterangane kok. Tegese nalikane wis dingin takot damang. Wa Ibnu Umar saing Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Saing Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Ibnu bisane kok anhuma itu dua dhamirnya dua orang, artinya Ibnu Umar, anak Umar dan Umarnya sendiri. Ing kuna lamun
ana temenan. La na'udu milang-milang li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam marang Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fil majlis ing dalam majlis yaqulu hale dawuh sapa Kanjeng Nabi Rabbi firli wa tub alayya innaka antat tawwabul ghafur Rabbi firli duh pangeran ingsun ikfili mugi-mugi ngapura sapa panjenengan li ingsun wa tub lan mugi-mugi nrimo tobat sapa panjenengan alayya ing atase ingsun innaka sak temene panjenengan angta ya panjenengan iku tawwabu dat kang paring kang nampa tobat to paring tobat al-ghafuru tur kang zat ngapura mi'ata marota kelawan 100 ambalan rawahu Ahmad wa Tirmidzi wa Abu Dawud rawahu nyeritaken ing hadis sapa Ahmad Imam Ahmad wa Tirmidzi lan Tirmidzi wa Abu Dawud lan Abu Dawud. Jadi ketika mereka berdua ingkuna lanaud ketika kami berada dengan Rasulullah kami menghitung dalam majelisnya beliau mengucap Rabbi firli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim sampai 100 kali. Itu Kanjeng Nabi selalu minta tobat dan minta pengampunan. Padahal Kanjeng Nabi itu adalah orang yang maksum atau orang yang dijaga dari dosa. Dijaga dari dosa. Artinya tidak mungkin Rasulullah melakukan dosa karena langsung dalam penjagaan dan pengawasan Allah. Ya, nah kita itu dibiarkan. Kalau kita dibiarkan ngono dosa karepmu, dosa karepmu. Nah, Kanjeng Nabi tidak. Itu saja mau tobat, minta ampunan Allah sampai 100 kali. Nah, tentunya kita harusnya lebih. Nah, harusnya lebih. Ya paling tidak ya. Misalkan setiap baca sholat ya 33 kali. Kali 5 kan seakeh mending berarti luwih. Bon. Itu makalah yang nomor 20. Wal maqalatul hadiyata wal 20 lan utawi pengendikan kang kaping 21. Iku kala wis ngendika sapa Muhammad bin Dauriyah. Muhammad bin Dauri ya. Muhammad bin Dauri, Muhammad bin Dauri rahimahullah taala. Saka cilaka sapa iblis bikhom sati asya'a kelawan 5 pira-pira perkara. Iblis itu celaka karena 5 perkara. Nah, jadi kelemahan atau penyebab iblis celaka itu karena 5 perkara. Lah, 5 perkara itu kita jangan sampai mengikuti jejaknya iblis karena bisa celaka. Lam yukir lan lam yukir orang ngakoni sapa iblis bidzambi kelawan dosa ailam ya tarifu ailam ya tarif ailam yuk taraf tegese ora ngakoni sapa iblis bi kelawan dambun ala nafsi ngatas dheweke iblis. Celakanya iblis itu karena 5 perkara. Yang pertama, iblis tidak pernah mengakui melakukan dosa. Nah, iblis tidak pernah mengakui melakukan dosa. Walam yang tam lan yanto walam yang tam lan ora getun sapa iblis ailam yahzan. Tegese ora susah sapa iblis ala dambihi ing atase dosane iblis. Yang kedua, iblis itu tidak pernah gelo, ora pernah menyesal atas dosa yang pernah dilakukan. Maka jika ada manusia yang telah melakukan dosa kemudian dengan pede tidak menyesal sama sekali, ya padha kelakuannya karo iblis.
Walam yalum lan ora maidu sapa iblis nafsu ing awak dhewe iblis ai fi'li tegese ala fi'li ngatasé penggaweane iblis. Ora pernah maidu. Ya. Maksudnya piye? Orang ketika seseorang berbuat dosa kemudian kok bisa nyong kaya kuwi ya, kudune nyong ora kaya kuwi. Kuwi jenenge maidu awake dhewe. Kudune aja sampe kaya kuwi, melas kae. Maidu areng awake dhewe. Iblis itu tidak pernah melakukan seperti itu. Walam yazam yantora azam ora punya keinginan sapa iblis ala taubati ngatasi tobat wa qanatalan apa iku megot tegese megot saking min babi doroba wa taiba min rahmatillahi saking rahmate Gusti Allah. Iblis itu tidak punya keinginan sama sekali untuk tobat. Jadi sudah pede, mereka iblis itu sudah melakukan dosa besar, bangkang karo Gusti Allah kuwi dengan pedenya. Wis ora apa-apa Gusti Allah, aku bisa dilebokno neraka ora apa-apa. Sing penting siji aku diperbolehkan menggoda atau mencari teman dari golongan manusia sebanyak-banyaknya. Ya, dia tidak pernah menyesal atas dosa yang sudah pernah dilakukan. Lah, manusia kalau punya sifat seperti itu ya sama kelakuannya karo iblis. Dan iblis itu tidak pernah mengharapkan belas kasih Gusti Allah. Ini yang repot. Ya. Nah ini. Sementara anak Adam harusnya selalu jangan sampai putus dari pengharapan rahmatnya Gusti Allah. Sebab putus harapan atau putus dari rahmatnya Gusti Allah itu hukumnya haram. Sebab di dalam Al-Quran dijelaskan wala tai'asu mir rauhillah. Janganlah kalian berputus asa atas rahmatnya Allah. Jadi jangan pernah punya jiwa putus asa. Dumen diputus pacare be, putus asa terus pengen bunuh diri. Ini repot ya. Jadi diputus pacare yang golek meneh ngene pacar wae kok. Ya. Jadi lagi belajar usaha wis gagal be wis ora memulai maneh. Aja putus asa. Mungkin hari ini kita gagal tapi besok bisa jadi menjadi sukses. Jangan mudah putus asa. Karena putus asa itu bagian dari sifate iblis. Wa saidalan bejo sapa Adam alaihi salam. Kanjeng Nabi Adam. Sama-sama iblis pernah ning surga. Anak Adam pernah ning utawa Nabi Adam pernah ning surga. Nek anak Adam urung pernah. Nah, iblis pernah. Bahkan lama. Sejak kecil sampai dewasa iblis nang surga. Karena apa? Iblis itu sebenarnya bagian dari jin yang disebut dengan Azazil. Sebab kehidupan dunia ini sebelum dihuni oleh manusia itu dihuni oleh bangsa jin. Ya, dihuni oleh bangsa jin. Tapi bangsa jin itu selalu berbuat keonaran, selalu mengalirkan darah. Artinya selalu bentrok, selalu perang. Nah, sehingga akhirnya ditumpas sareng malaikat. Ya. Ditumpas sareng malaikat, tetapi tidak semuanya musnah. Sebagian pada lari ke gunung-gunung, sebagian lari ke segara. Nah, tetapi di tengah-tengah penumpasan itu ada jin kecil sing isih bayi isih cilik. Malaikat ku melas. Ya, malaikat melas dipelokaken anggon bangsane malaikat ya nang surga. Nah, jin kecil itu disebut dengan Azazil. Tumbuh kemudian berkembang. Kecerdasannya melebihi malaikat. Ya.
kecerdasan melebihi malaikat, tumbuh kembang besar. Nah, kemudian karena hidup di tengah-tengah malaikat, ya dibangsakan dengan malaikat meskipun dia bukan malaikat. Karena memang dasarnya buyut-buyute wong tuane dan sebagainya itu bukan malaikat, ya tetap berbeda dengan malaikat. Nah, ketika Allah hendak menciptakan manusia, khalifatullah fil ardi, kemudian para malaikat itu protes. Nah, malaikat protes, jawab Gusti Allah, saya lebih tahu dari kalian. Nah, kemudian malaikat itu disuruh untuk mencari bahan endut yang ada di bumi. Carikan saripati endut yang ada di bumi. Yang ada saripati lemah tanah yang ada di bumi. Kemudian dicarikan. Ya. Setelah cari, kemudian Nabi Adam diciptakan. Ya, Nabi Adam diciptakan. Nah, sebelum diberi ruh, rangka atau badan atau jazatnya sebelum diberi ruh oleh Allah itu wis nggo dolanan aring jin mau, sing Azazil mau. Iki gaweane Gusti Allah sing engko jarape gawe khalifatu fil ardi. Ya, mlebu lewat silit mendhuwur. Metu irung. Sampai kemudian gebres. Nah, setelah itu, setelah diberi ruh, kemudian para malaikat kabeh disuruh sujud. Nah, itu di dalam Al-Baqarah juga ada kisah itu. Disuruh untuk sujud, tetapi malaikat semuanya sujud, tetapi iblis mau moh. Azazil mau moh sujud. Nah, dengan alasan Adam ini diciptakan dari tin atau dari tanah, di lempung. Sementara saya diciptakan dari api. Sehingga si iblis itu merasa lebih baik. Itu artinya sombong. Nah, menungso nek duwe sifat ngrasa luwih apik iki padha karo iblis mau. Nah, akhirnya ya wis nek ngono jare kowe pinter, coba esuk tak dites antara menungso karo iblis untuk menyebutkan nama-nama asma'ah, nama. Tapi ya karena kabeh mau skenario ini Gusti Allah, ya Nabi Adam tetap luwih pinter. Diulang dhisik taring Gusti Allah. Kowe arep nantang arep ditantang karo iblis, tak ulang dhisik. Nah, ya ketika dites kowe menang, dites yo luwih pinter kan ya. Nah, itu. Nah, wes setelah kemudian Nabi Adam hidup di bumi ini, kan akhirnya diciptakan hidup di bumi. Nabi Adam hidup di surga, diciptakan hari Jumat ba'da asar. Hari Jumat ba'da asar diciptakan, urip ning kono. Nah, kemudian krono kesepian kemudian dikirim ke Siti Hawa. Nah, iblis ini membo-membo meneh. Ya. Menggoda Nabi Adam. Padahal Kanjeng Nabi Adam sudah dilarang untuk mendekati buah khuldi. Tidak tahu buah khuldi itu rupanya karena kayak apa. Karena itu buah surga kan. Ya, buah surga. Khuldi itu kan artinya langgeng. Nah itu kemudian Nabi Adam makan buah tersebut. Yang konon katanya terselek di sini sehingga jadilah jakun. Nah, ketika Nabi Adam, Siti Hawa metik, kemudian keluar getah, itu di situ menunjukkan kemudian perempuan keluar darah haid. Nah, ketika dimakan, konon katanya itu menjadi buah
dada. Itu wallahu alam kebenarannya ya. Karena itu cerita. Lah setelah itu karena durhaka, artinya Kanjeng Nabi Adam dilarang untuk mendekati buah khuldi, kok malah mendekati bahkan makan. Maka baik iblis maupun Nabi Adam dan Siti Hawa disuruh untuk turun ke bumi sebelum maghrib. Artinya Nabi Adam hidup di surga itu dalam jangka waktu yang sangat dekat. Diciptakan ba'da asar, diturunkan saat durunge maghrib. Sedelo. Sementara Azazil awet cilik nang surga. Nah, tapi si iblis tadi itu memiliki sifat sombong dan sepinyat, bahkan tidak menyesal ketika melakukan perbuatan dosa. Nah, berbeda dengan Nabi Adam, wa saidalan bejo sapa Adam alaihi salam. Bikhom sati asya kelawan 5 pira-pira perkara. Yang pertama aqarru bidzambin ngakoni kelawan dosa. Wa qala sing ngendika sapa Adam. Ya Adam. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Iku rintiane Nabiullah Adam selama diturunkan di bumi. Sebab antara Adam dan Hawa juga dipisah. Adam di bagian barat, kemudian Siti Hawa di bagian timur. Sendiri-sendiri. Ya, iblis juga sendiri. Dalam proses merana itulah setiap hari kemudian Nabi Adam donga Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana duh pangeran ingsun dzalamna nganingaya sapa ingsun anfusana ing awak dhewe ingsun. Wa illam taghfir lan lamun ora ngapura sapa panjenengan lana marang ingsun wa tarhamna lan ora melasi sapa panjenengan ing ingsun lanakunana yakti ana temenan sapa ingsun iku minal khasirna setengah saing wong kang rugi. Nanti setiap hari dongane seperti itu. Nabiullah menyesali, mengakuni dosa-dosanya. Ya Allah, pangeran ingsun. Nyongkok ngani ngoyo awakku dhewe, padahal jenengan kuwi mbiyen wis nglarang aku mendekati buah khuldi tapi nyongkok wani nerjang larangane jenengan. Nek jenengan ora ngapura lan ora paring welas asih dumateng kula yak dadi wong sing rugi. Wa an Aisyah lan sang Aisyah radhiyallahu an innal abda idza turafa iktarofa bidzambihi summa taballahu alaihi. Innal abda satamene kawula idza turifa nalikane ngakoni iktarofa ya boleh nalikane ngakoni sapa abdun, nalikane ngaku sapa abdun, al abdu ya. Bidzambihi kelawan dosane abdun atau abdu, sumata bamuli tobat sapa abdu, taba monggo paring tobat, monggo nrimo tobat sapa Allah Gusti Allah alaihi ngatasi abdun. Sesungguhnya seorang hamba jika mengakui atas dosa-dosanya kemudian tobat, pasti Allah akan menerima tobatnya. Itu sudah rumus ya. Semerga apa Gusti Allah ku Maha welas Rahman Rahim. Sak gedene kaya apa dosane menungso, nek menungso mau gelem njaluk tobat tur ngakoni kesalahane mesti di ngapura. Mesti di ngapura. Mula nek menungso duwe dosa gedhe, aja putus asa saking rahmatipun Gusti Allah. Yakinlah bahwa
sifat Rahman Rahime Gusti Allah kuwi luwih gedhe tinimbang pengancame Gusti Allah. Nah, jadi sifat melase Gusti Allah kuwi luwih gedhe tinimbang pengancame Gusti Allah. Jangankan kita wong sing gelem ngakoni tobat. Wong sing ora gelem ngakoni tobat pe dikai penguripan sing enak, diwelasi. Ning dunya apa maneh wong sing gelem ngaku tobat. Ya mesti diparingi tobat. Nah iku sifat rahime Gusti Allah. Rawahu Syaikhan. Syaikhan wi Bukhari Muslim. Wa nadimalan getun alai ngatasé dambun. Ai dambun tegese ai dambi tegese getun. Kemudian Nabi Adam bisane wong dadi wong sing bejo kuwi gelem napa niku gelo. Ya nyong gelo Gusti njenengan wis nglarang aku merek-merek buah huldi aku kok kebangetan temen larangane apa nerjang larangane panjenengan. Kula gelo Gusti. Maka Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin seperti itu. Wa an Abdullah bin Mas'ud saking Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhuma qala ngendika sapa Abdullah bin Mas'ud qala wis ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man utai sapa wong iku akhta ngaku luput iya ngaku luput. Nglakoni luput. Ya ngaku luput, nglakoni luput. Iku khotiatan luput au adnaba utawa nglakoni dosa. Dzamban ing dosa. Artinya ngaku luput krana luput, ngakoni dosa krana nglakoni dosa. Sumanadine mongko nuli gelo. Sapa man fahuwa mongko tawi nadima iku kafaratuhu dadi kafarate utawa penglebure dosa. Nah, sing sapa wonge luput terus ngaku luput. Sing sapa wonge dosa terus ngakoni dosa, tur gelo, kemudian gelo, mongko gelone mau dadi kafarate utawa nglebure dosa mau. Jadi orang tobat itu harus disertai dengan menyesal. Ora iso kok ngomong gelo tapi orang menyesal, biaran ora wong tobat ke orang menyesal, biaran ora tobat, arane tobat sambel. Tobat pedes wah. Tobat pedes tapi ngesuk ana sambel mana ya mangan maneh. Sebab ora gelo. Tobat tapi ora gelo. Ya. Tobatnya mergo pedes tapi ngesuk ora ya maneh. Walamalan maidu nafsu ing awak dheweke man utawa ing awake dhewe Nabi Adam kok. Maidu karo awake dhewe maidu bunyinya kaya apa Rabbana dzalamna anfusana. Dzalamna anfusana. Ya Allah kula zalim terhadap diri saya sendiri. Jenenge maidu. Ala fi'li dzalikal khata'i ing atase nglakoni mengkono-mengkono keluputan. Ing atase mengkono-mengkono keluputan. Wa asra'u taubati lan cepet-cepet taubat. Berikutnya adalah cepet-cepet nglakoni taubat. Nah itu Nabi Adam lan dadi wong bejo. Bitaati kelawan nekani asbabia sebabe dosa. Walam yaknut lan ora megot sapa Adam min rahmatillah saing rahmat Gusti Allah. Jadi sepanjang puluhan tahun itu menyesali dan mengharap rahmatnya Gusti Allah. Buktine apa? Fa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nek ora kok pengampune panjenengan Gusti tur nek ora kok krana welas asih panjenengan Gusti yakti kula dadi wong sing rugi. Tegese napa? Selalu dalam pengharapan. Itulah dosa yang ditimbulkan oleh Nabi Adam, berbeda dengan dosa yang ditimbulkan oleh iblis. Ya mula dosa krana luput. Nek dosane Nabi Adam itu krana luput. Ya, hilaf lah
Kalau sini hilaf lah ya. Dosa yang ditimbulkan oleh Nabi Adam itu karena luput. Itu masih baik karena masih bisa diharapkan tobatnya. Tapi nek dosa yang diakibatkan oleh sifat sombong itu sulit untuk diharapkan tobatnya. Karena apa? Dia melakukan dosa karena kesombongan. Wong sombong kuwi mau kapan-kapan ora bakalan menyesal wong jenenge wong sombong. Nah, jenenge wong sombong kuwi ora bakalan menyesal seperti itu. Wal maqalatu saniyatu wal isruna wallahu a'lam bishawab. Alhamdulillahirabbil alamin. Sasuwe-suwe Den. Bukan apa yasinan. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan na'imin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u masyidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa rizqna 'ilman nafi'ah. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum wal 'afu minkum wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.